Элчано аьлла ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «أعفوا اللحى وخفوا الشوارب». Мажош охьахийцийла аша, мекхаш лоргийла аьлла. ТӀаккха иштта Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа таг хилла тӀевеана, мажуси. Аьлча, мажуси уьш шайн цӀаран Ӏибадат деш берш бу. И хилла мекхаш дина, маж еш. Цо аьлла: «ХӀара хӀун ду аша деш дерг?» аьлла. Шайн динехь иштта и ду аьлла цо. Ткъа Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Амма тхан динехь маж охьахецар ду, мекх дацдар ду», аьлла. Ткъа иштта Мусай, ХӀаруний, Ӏалайхимуссалату вассалам, дийцар дуьйцучу хенахь Къуръан чохь, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, оьгӀазвахана шен вешина ХӀарунна иштта хьалаьцна ластийна цо иза. ХӀара хӀун ду хилларг аьлла дуй? Доцин къомо Ӏибадат дечу хенахь эсан, цхьа дешехь эса а дина, цу эсан Ӏибадат дан буьйлабелла-кх уьш. ТӀаккха Муса, Ӏалайхиссалам, оьгӀазвахана и Мусага, аьлча ХӀаруне иштта ластийна-кх цо. Цигахь Дала дуьйцу, ХӀарун-пайхамар элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي». Ма лецахь со схьа сайн маж тӀерий, сайн коьрта тӀерий аьлла. Цигахь Ӏеламнаха боху, массо а пайхамар хилла, Ӏалайхимуссалату вассалам, маж йолуш. Тафсирехь. Цу кепара массо а пайхамара маж лелийна, царна тӀаьхьа хӀиттинчара, церан асхьабаша, радияллаху Ӏанхум, мажош лелийна. Иштта вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаша а, радияллаху Ӏанхум, мажош лелийна. Цу кепара мажош уьш ваджиб ду. Диъ мазхабехь мегаш дац гӀардаьлла долчу, диъ мазхабехь мегаш дац гӀардаьлла долчу маж яша. Амма мажош тоеш лелар, иза иштта нийса дац, йиъна цхьаллиг цхьа асар яц, цхьаллиг цхьа хьадис дац, диъна я Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, я цуьнан асхьабаша, радияллаху Ӏанхум, мажош тойора, лаг тӀерий, чӀаьнган тӀерий, я беснеш тӀерий цара тойора аьлла, диъна дац. Цо хӀун гойту аьлча, вайн хьадисехь диъна ду, маж охьахеца еза аьлла. Амма хьадисехь диъна дац мажош тойора аьлла. Цо дӀа хӀун гойту аьлча, вайгахь нийса бух хиллалц маж тоян мегар ду аьлла, маж тоян мегаш дац, и хьарам ду. Нагахь санна цхьамма тоян мега боху, цо бух бало беза и мегаш хилар. Цо и бух бала баллалц иза мегаш дац. Валлаху аӀлам.